kita pag-inay ahon ni kilawi kuwangan netutu ato nakihelagi momoy ulu akifano amanaki kehau ke amalupe si ono kakai meihe kuohiri o aku kihe kuohani o kumau lotu asi o mau tui moe fonua pe mohono o seni ke fonu mau o hua iho o kelesi e kakaki ihe mahi aho whakahosi kotonga koe o tumotuana ofa sila iipono koe mo tutui o tua o kumakita ihe komingiue he kosatai o une ihe fohe uri koe taunu ape ke fie fia I itariki Tofahala kisi ono kaupaki Kenauma uhaloto ofa mooni He ule ana kakai moe mahisiasi Ke monu ia nona pea fonu fie fia Oka au he folau mi he mooni Alo ofa pe mo afai hoku hinoi Kekeima umakulu kape si ikonga Neo moe ngahi peo oe no folakula Kotonga koe o tumotuana ofa Sila iipono koe mo tutui o tua o kumakita ihe komingiue he kosatai o une ihe fohe uri koe taunu ape ke fie fia I itariki kotonga koe o tumotuana ofa sila iipono koe mo tutui o tua o kumakita ihe komingiue he kosatai o une ihe fohe uri koe tau
fia i itari Taulo tue, o do mafu mau whawheta ia te kamata anga e poro karama tau tapa ki langi e o tua koe whatongia tonu pe ke whai e ha tangata. Ke mau lotu pia whakawa mai e nau o loto langina. O me mama whakaotua ko i koe mo oni pia mo e tonu o wha pia mo e merino. Ke kau whata mo e mau whinga o ku whai. Koe uhi ke mau tofa hala marie ke whakafoki hifo lau marie ke whai hono tā ke kina e whonua po waki ke whare tupo upe moa mo e ofo. Ta mai koe ahoni e mau lotu pia hufekina e hau o tonga pia mo e kainanga e whonua ma e ngo retio mate ma tonga pehe ke retio FAM ma waluhiwa po ine nima ki hono whakao ngā tuhenga lope pa mo e whakatoa ke lau o tonga. Tawa ki nange si kau tangata e kawa, sponsor ako nau whai, ke whaka whonuange e nau mea ai anga koloa, koe uhi pe koe matua i whatongia, o nau whai pia mo e whei lau lau. Kawa ngā o tamai o eki halanga e a koen pia mo no polo kalama. Whaka maamangi o mauloto mo mau lau maari, pe whakarea mau tolu o whata tau pia mo whina ngalo. Ma kore katoe ngai meani hua whaalo Sisu Christ, ka ko mau whamo ui. Amen. Tuku peke u tuku koloria ki o tua. O tua o e tau kakapa. Ne tauki. Ofa ku whai mai tau mo ui. Ka koe o tua koe tamai. O tua koe alo. O tua koe lau maari ma oni. Whatapuen ki he hautoka e whanua tamako king tupo wono. Tapu ki taine kuini. Kuina naspau tuku ka mai tama prinis kalau ni oe apongpong ya tonga tama ko prinis i tupu toa ulu kalala ono fare ha moyof pada peni ke trafik aulah o tonga i Australia taine prinsesi Angelica la tu fui peka tuku aho ai peke prinses pure o tonga la salo te mafile o piloreo a vege no pere tuika mo e nahi hahu eko to e whanua mata puheri ke hamala o tonga mo e whare mata pure tapia mo e tama pare mia ka pehe ke hawai minister e kalauni ta puheri ke hafa o lunga tonga musika o whapaya e nilo ki maa oni on tapu ke hongo whai whare a whiwhine whai whare a tangata ka tala mo fine mui tau whanau, mai beke he sola pia mo e vulang koto pe, tala malu he whanua ki uwhanga tuai, tala he mokapui. E whahau koe tau polo kalama tau tapakilangi o e a koe ni ka mua mawhai pe whamalo ai beke o tua e niki i tak whanunga hao. Ke mo ngai whamiri pe beke on sewaniti i tai au ngā. Ku whamalo he niki he ongo retio mate matonga, pia peke retio FAM waluhiwa po ine nima kia tapinga lawe mau pia mo FAM ka ma mo e kaunga awe ka ma tuo fefine koeni o kuhana e retio mate matonga te pola ko whamalo he niki he kau sponsor me proklama koeni ke kau tangata pe o e kawa pia mi Salt City malo mo e fake lau Pawai mai ho mo foi ma ko uhi ko tau polo kalama koen pea pehe whamalo ke kau frontline ni whamalo atu ko uhi ko tau tolu ko ui tau tolu e o tua tai pehen pea neongo ku kai ko hakakai tau tolu ku iloa e poto pea mo e lotu mo e haa whainga tuunga ka ko tau tari ke fie mea ngawe ki tau tolu ke tau i ai mo oni pea mo e totonu i hala whanonga, pia ku tau lau kolo ai, pia lau tāpu aki ai kono whenmea ngawe aki ki tau tolu e o toa. Ko whamalo ai ki ngai tuunga ko toa pe. Ai pe ki whanongonongo ai pe ki hihifo,
o mo polo kalama tu ke kisi o kia pe ko as mai he tau mea na whenga ke whakaho ke kule topo ka kutu pe na ko me polo kalama koe ni he toko naki o ku sai pe te utokila wa te polo kalama au kaku hake kau koe kamata ai malanga i he taimi hongo fulu pongpongi lere ai pe ono ngai polo kalama wai pe ki ririu si he polo kalama wha mui mui ka koutu i te uto e fotu hake pe polo kalama anai e o se polo kalama koe ni ke whakamahino ai to unga koe o kutau iai ai teu pe mo polo kalama fe mau pe kakai ke nau e nau whanongo mo nau ilo ke tau polo kalama o kuwhai i fo pe koe whanongonongo i taha pe whanongonongo ki he whakataha koe o kuwhai a sene lahi ki kilo 40 ki he kalaptu ai o wikai koe whakataha pe ai komiti mo tolu kotoa pe i he tu a sene lahi whakaamu ke mo lava hifo ke mo potala noa i he tokonaki ko e ni hange kau koe taimi taha pe koe taha wa hoata mandu e taimi ka mo whetu taki ke sekretari ka lua mai lau koia o ku mao mea ia u information ni ka koe e whakataha koe ka whakataha pe a komiti koe whakataha whakalukufua e whakakatoa ai tu sene lahi ange kau koe ongo whanongonongo pe ia o e ahoni ka tau hike atu tau tolu ki he tau mea o ku tau wanga tau tolu ki ai koe tau lue foki eni he fo iloto mahina e taha ki he kamata anga ki he whai e whiri pea ko whamalo ai ki he otua ai au mai ki he tō mui ki tau wau sia ai whaha i tau na tau whetakai mai moia i he taim loa loa pea okulahi au pito koe uhi koe o koe jaha ka vei ngai ai patoa ka koe visone. Kono whakaimisi o visone, koe lao e ono. Mu whanongo mai patoa. Ko hihe ko mou tala noagu pehen. He i kaipe ke lava ke whakahoko e visone. Ka pau he i kai ke lava o ngā ue fui lao e ono. Aia kono whakaluku fua, mohono whama opo katoa, ai ka veinga o e patoa. Ai ngahi whakataha, mo ngahi rea katoa koe ni o ku whai e piveni, whai e whatai helu, whai e tuku mohe, whai e huma i mo kalafi moala, katoa whakama opo ai visone, pia mo e patoa, koe visone, kai ke lava visone, ka pae kai ke whakahoko e fui lao e ono. Kono whama opo whakalukufua. O te whakamatala i maari e ia hata. Ai tuunga koe tala noa koe tau i e whai hala, kui loto pehe nau visone, kui loto pehe lao e ono. Ko mea ku nau pehe ai ku ngahi lao kovi. Ngahi lao kovi. Ai koe kono whakama opo ia. He kai ke toi kono tala noa ia. Ka toi hue patoa ki loto, koe nau huu peo tau i pe lao e ono, o mo tau e whai hala. Ko inga ku nau pehe, koe ne toki lava o ririu o mai katoa e mawhai e tu i. Koe ne toki lava ia, ke mea. Pea ku whai ai e nau ke, koe ke lahi enu koe koe ke si. Pea kua weno tuku aki i au hiri e mapolo kalama me palo whesana e whau hake e toki o pehe. Pe koe hae to mawhai e tu i o ku tau lau. Kau whakaamu pe e patoa, ke ai pe mua ke mou whanongo mai pe. Mou whanongo mai pe, nā mou pehe e mou tolu ko ha aku loi. Ke rea atu pe mua Samuela a Crispo hiva, ka mou whanongo. Koe uhi patoa, mo mau whanongo, ke tuku ke rea atu pe a kirisi. O tala atu koe lao e ono, koe to'o mai e mawhai e tu i. O kai ko au ko rea atu, ko hika o ka rea atu te mou tala mai pa ko mou ustohi ako challenge o ta mai koe kuloi. Kai ai pe ho mou helo koe o whakapipiki ho mou posta.
Marie, moloto ke o te maurea ki ai, kai ke taha postan wha pipiki pia tū ke hingoa siana. Pia tala ko helo. Tala ko helo. Ka tuku peke rea tu pea a Chris ka moutolu. Whahino hino atu ka moutolu. Ko e lao e ono, ko e to'o e mawhai. Be mo whanongo. Whanongo pe patoa na mo pe motou. Ko whakaloto kovi. E whaka ngai whai te whitoi mawhai o ku o se tala pēko ni stūto ne hei kai ke mō walasi. Ka koe konga koe o ngai mawhai o mō loto ke o mai kai whakahoko a ho mō ngāwe ko ia. Ke whamalana mai ta whako ia. Ai, hange ko ni. Ko te whai ke pēno. O ku whiri he tu e ne kau pēno. Ko ne whui kulupu. Ke nau whua hoko ngai whatongia koe ni. Whiri ka whu maulahi. Whiri attention ya re. Whiri police commissioner. Moe hāfua ngai nākanga o kune anki e nau whiri. Nai kai ke kau me eia koe he uhinga kone. Tau whakamaro tātou e tu ine o mai ai konga. Kau te keke ne hanga o mai kakatu. Ai me tānkia kakai. Pea koe kou pehe. Koe whunga pēni. Koe whakahua te lao. He koe lao koe ea koe ka mau lao. Lao kana e stari pehe. Lao e ono. Tilo ka no. Tau koe whaitala no e ki ai. Ka koe kuhinga pēni. Koe lao kona kune e whuaki mai mōn pēia. Wai ki konga ne whuaki mai. Pea koe konga o kune puke puke. Pea koe tangi e kakai. O mai mo e toenga mea kono puke puke. E nai uhinga lao e konstitutore. Ke o mai kakato executive power. Ke kakai. Kai hoko pe tu i me mihange pe whalangi langi. Sai, ke tau toi aldo whanongo. Patoa, ai ke rere i tu oua ke mou whanongo. Ko e lao e ono, ko e to'o mai e toe ngā mawhai o e tu i. Mou whanongo pe patoa. O kai ko harea atua aku, kai ko a mau whakauhinga. Ko Samuel Agrispo hiva peeni o kune puaki mai. Ko e whakwe lao e ono. Ke omi kotoa ai maftoi ngā mawhai o e tui. Ko whapeke mō mai o te mō ita. Ko hihe ku lahi au pito. E whama opo kotoa ho mō kempeini ka mō ka o ki loto whare area. Ko mō ope o whinga i ai pe lao e ono. E kai ke mō langa whonua. E koe ko mō ka whinga langa whonua. Ko tau i whaihala ko mō whamatala i. E whoki peke lao e ono. Ko hihe ku kai ke mō tui mo tolu. E lava he mawhai he taini mi o tau. Ai whaihala. Mō tui mo tolu ka toki hoko lao e ono. Ko toki lava e tau i whaihala. Pea ka mō ka lava ki whare area. Ko tau e whako e ni. Ko mō tau kepe o mō tolu ke whinga i pe lao e ono. Mō toko e mawhai e tui. Ko loto pe mō to e whanongo na mō peko a kuloi. Ko e lao e ono. Ko e toko e mawhai e ne a whio. E whaka ngai whai te whitoi mawhai o ku o se tala pēko ni stūto ne hei kai ke mō walasi. Ka koe konga koe o ngai mawhai o mō loto ke o mai kai whakahoko a ho mō ngāwe ko ia. Ke whamalana mai ta whako ia. Ai, hange ko ni. Ko te whai ke pēno. O ku whiri he tu e ne kau pēno. Ko ne whui kulupu. Ke nau whua hoko ngai whatongia koe ni. Whiri ka whu maulahi. Whiri attention ya re. Whiri police commissioner. Moe hāfua ngai nākanga o kune anki e nau whiri. Nai kai ke kau me eia koe he uhinga kone. Tau whakamaro tātou e tu ine o mai ai konga. Kau te keke ne hanga o mai kakatu. Ai me tānkia kakai. Pea koe kou pehe. Koe whunga pēni. Koe whakahua te lao. He koe lao koe ea koe ka mau lao. Lao kana e stari pehe kai mikono. Tilo ka no. Pea koe whaitala no e ki ai. Ka koe kuhinga pēni. Koe lao kona kune e whuaki mai mōn pēia. Wai ki konga ne whuaki mai. Pea koe konga o kune puke puke. Pea koe tangi e kakai. Ke mai mai konga mo ne e toenga mea kono puke puke. E nai uhinga lao e konstitutore. Ke o mai kakato executive power. Ke kakai. Kai hoko pe tu i me mihange pe whalangi langi. Mō whanongo ki ai.